Pencampwriaeth y Brydiau Mynydd ac Ucheldir Pur sydd gyda ni nawr yn mynd ben-ben ar y Brydiau Mynydd Cymreig. Mae hwn nawr yn symud ni gam yn nes at y prif bencampwriaeth. John, tri sydd yn y ras. Ie, yeah, mae hon nawr yn dechrau mynd yn big time. So, ni'n gallu gweld fan hyn nawr, mae Owen, ma Owen, Ioan. Ioan fan hyn, ble mae'r beirniaid yn dod i llaw arno nawr, jyst i teimlo reini, a nesaf mae'n mynd draw at o y rai Jacobs fi'n credu fe. Josephs. Josephs fi'n flin. O Aberhonddu. Aberhonddu sy'n yn y canol, a mynd draw wedyn ni i'r pen. A pwy sydd 'da ni yn y pen, Meinir? Y ffermwyr ifanc. Y ffermwyr ifanc. A dyna ni, teulu'r Josephs wedi mynd â hi, Deio. O, hynny'n sydyn, doedd? Oedd, sydyn iawn. Dydy'r beirniad yma ddim yn colli amser o gwbl. Mae'n mynd trwyddyn nhw fel cath i gythrel, chwarae teg iddo fe. Mae'n deall ei waith. Mae'n gwybod beth mae'n chwilio amdano. Chi'n cytuno? Odi, mae par pert ymlaen nhw, maen nhw'n sheino fan hyn yn y gole, a mae'n amlwg mae'r beirniad hyn yn gwybod beth mae am, a mae o'r barn pwy wneud stori fawr o rhywbeth, mae'n gwybod yn union beth mae e moyn. Pwy chi'n credu sy'n mynd i fynd ar gil wobr? Dyna'r cwestiwn mawr. Ie, yeah, wel, 50-50 yw i, a fi moyn phone a friend gynta. Wel, dwi'n credu fel mae'n edrych nawr. Ydw i'n mynd i fynd i Sir Gâr? At Ioan? Mae'n disgwyl yn debyg, mae wedi. Debyg, mae wedi. A dyna ni, Ioan yn ennill y gil wobr fan hyn gyda'i bar o Penfrith, Brynu, Penfrith Biwla. Wel, diolch i chi. Na i fynd draw nawr yn gyflym iawn i gael sgwrs gyda deulu'r Josephs. We meet once again. Congratulations to you. Yeah, no, over the moon, thank you. Yeah. I know you're an amazing trimmer. How long does it take for you to trim a pair like this? Oh, it's probably 3 or 4 hours over 5 or 6 different periods. So, yeah, no, it's a bit of time and concentration and attention to detail and hope it all comes together. So, And you always probably trimmed a few for other people as well, have you? Yeah, I've done 10 or 12 pairs otherwise for other people. So, yeah, busy. Your hand will be happy to have a rest now. Yeah, well. Congratulations. Thank you very much. Llongyfarchiadau. Cheers. Da iawn. Thank you. Da iawn, boi. Well, os